Hi guys, moi aji apni khan karne gari duita bhal ani dise, ekdam demand thaka gari ekta Eeco aru ani dise de, below 3 lakhs te ase de. Aru etu private gari ase de, moi la sathi la gari ase etu. Ekdam bhal condition, solid condition te ase. Apni khan ke jodi enika gari lage koile tu, apni khan etu video sabi aru channel bi subscribe kurina rakhibi, moi time to time upload kuri di thakibo de. First te moi Hyundai Venue la koi dibole mon ase. Etu key ase tai laga, and extra key bi pai jabo de. First owner la gari ase, service history ase de, service record ase. Apni khan sob check kuribole paribo de. Accident hoise na hoa nai, kilometer genuine ase na nai, first owner ase na nai, etu khan sob check kuribo paribo. Apni khan khali Floyd Hyundai showroom te jabi, tahan para sob sai dibo etu, apni khan biswas nukurise koile. Service record ase koina etu first te janai dia ase. S plus variant ase etu. To yate projector headlight thakibo. And white color te ase, NL ase, first owner la gari ase. And yate alloys aftermarket halise. And tire charta bi brand new. Tai itya change kuri na 2 months he hoise koise de. 2 months he hoise. To apni khan grip sabi. Itya bi 95% to ase. Apni khan nijor dikhi ase. 95% to ase itya bi. And yate all over body te claddings apni khan para dikhi ase. Etu piche te etu back view hoi jabo. Back view. Etu bi yate aftermarket dhali dise. To side te scratches khan etu khan eku nai. Mane repaint la gari nohoi de etu. Aro touch up mari jina bi nohoi. Fully original paint te thaka laga gari ekta moi apni khan ke dikhai di ase. To exterior bhal para dikhai dise moi. Aro etu tu tai dual tone te banaise. To apni khan etu ulabole mon ase koile bi ulai dibo paribo de. Aram para ulai jabole paribo. Ulai dibole paribo koa etu bi janai di ase de. Etu opor la tu moi yate dikhai dibo. Etu ekdam sapha para rakhe de, owner ke jane, moi la friend ase. Tai ekdam gari halka para cholai aro ekdam bhal para maintain kurina rakhe. Rear te bi yate AC vents thakibo aro AC control kuribole karne yate bi dikhi na ase. Yate 12 volt laga outlet bi thakibo. To etu second row seat tu etu thakibo. And moi ekbar apni khan ke dikhi dikhai dibo. Apni khan la jodi chabi thakise koile, chabi para nukhuli na yate knob ekta ase, etu dabaise koile tu khuli jabo de. To boot space bi bia nohoi Venue la tu. Apni khan nijor sabi dikhi ase on camera kiman sapha ase gari tu. Aro etu tu sabi ekdam fully nutun he ase tire tu, spare tire tu. Parcel tray thakibo. To S plus ase, yate features khan sob thakibo. Yate camera bi ase and parking sensors thakibo. Etu piche chabi tu extra key, spare key pai jabo. And yate etu fully power window la control ase. Apni khan ORVM etu yate para adjust kuribo de, electrically adjustable ase. Child lock khan thakibo. And seat height adjuster ase, steering tilt kuribole paribo. Aro etu headlight leveler thakibo. Aro steering mounted control ase. Voice command thakibo. Voice command apni khan jodi press kurise koile tu, eni yate para apni khan phone call kuribole aro music system khan khulibole karne apni voice command use kuribole paribo. Yate para apni khan call accept reject kuribole karne ase. Aro yate climate control thakibo. Automatic climate control ase de etu. Aro mobile charging karne tu USB port etu khan sob thakibo. Aro yate two cup holders ase, aro etu armrest yate bi space thakibo. To fully totally ekdam mane brand new tu nohoi, hoile bi condition ekdam jakas ase de. Condition bishi jakas ase and etu instrumental cluster bi ekdam stylish ase. Apni khan para dikhi ase na. To kilometer running khan sob genuine ase de. To apni khan fully check kuribole paribo. Venue laga etu bonnet khuli na bi moi dikhai di ase. Apni khan sabi non accidental la gari ase. Apron khan pura seal ase, engine bi seal ase koise. Aro service record thaka la gari ase. Etu karne apni khan gari loise koile tu enika record thaka la gari loa he bhal ase apni khan. Tetya apni khan karne bi bhal hobo gari loa tu. Floyd Hyundai showroom te koina etu janai di ase de. To first owner la gari ase de etu de. Aro yate ekta ase Eeco. Eeco bi bishi demand ase. Below 3 lakh la ase. Apni khan sabi etu 2013 la ase de. 2013 la ase. Body khan bi moi dikhai dibo. Tire khan bi etia change nukurile bi hoi jabo. Etu 2013 non AC ase de. Sob ready kurina rakhi dise apni khan bhal para sabole karne. Aro apni khan physically ahina sabi, bhal para check kuribi, gari ani na piche te apni khan deal kuribi. To yate bi, etia bi puchi na tu nai. Ena kurina etu driver side la side hoi jabo de. Etu non AC ase, seven seater tu ase de. So bitor bahar bhal para dikhai dise moi. To non accidental la gari ase koise tu. 2013 non AC seven seater. To moi apni khan ke para tok dikhai dise duita gari bhal para. Aro apni khan janibole mon ase koile tu contact details etia screen te ulai ase de. Moi apni khan ke gari duita bi dikhai dise, bhal para dikhai dise, aro ekdum bhal para sabole mon ase koile tu contact number screen te ulai ase, apni khan contact kuribi tahan ke. Etu la contact number alag thakibo, aro Eeco la contact number alag thakibo de. Etu koi ase na 2021 ase, S plus variant ase, features khan A to Z thakibo. Yate etu la asking price thakibo 6,90,000. Etu bi negotiate kuri dibo koise de. Aro moi la side para aro jaise koile tu moi la sati para aro tate aro negotiate kura pichot aro extra special discount kuri dibo koa. Etu bi janai di ase. Gari bhal lage koile tu private gari khan saise koile bi biya nohoi. Mane etu bi janai di ase dam. Etu 2013 la ase, non AC ase. Etu la contact number bi alag thakibo. Description te bi check kuribi. Etu la dam ase only 2,65,000. Only 2,65,000 ase. Etu bi negotiate kuri dibo koa, etu bi janai di ase de. So that's all with the video. Thank you so much.